de u lipu wawu buto'o helu-heluma to hulo'o. Ju, sara-saraiya to yiladiya to sa'ati botiya. Ju, amiyatotiya luntu dulungo layi'o, mopilopotolodulungiyo mayi li wutatonto, liyala'onto lo keluarga Podungge wawu keluarga Harun. Ju, tolo-tolodulungayi de olanto wutata hadiriya to sa'ati botiya, wawu tolo-tolodulunga ode keluarga Kusasi. Amiyatotiya donggo lobanta lo adati. De'uwitoyito hetinga mata de ito lo wutatunto, wali utiya wali timamango u lipu, meyalo tanu wuta'a to dalalo, u lipu donggo timamangolo, wanu didu bubulo potolo ma poto'opuwolo. Woli amiyatiya to dipo ijiniya, amiyatiya donggo wajibuwa lo molayiliya ode tili mohuwaliya. Alhamdulillah, amiyatiya dipo ma lolayiliya ode tili mohuwaliya, ito to sa'ati botiya mongodula'a utoliya toduwolo. U lipu ma hiloromati lo adati, adati ma hiloromati lo wulu. Oditoliyo tuwangi dulu bubulo potolo, to owoluwo lo adati, hilaniya hibantala mayi olamiyatotiya, ma popolayi'o mayi lamiyatotiya. Talu tumalu pe'entapo amiyatotiya motitalu de olanto wolo mongowutatunto hihadiriya to sa'ati botiya. Ju, amiyatotiya ma metilumapalo, mulo-mulo ma lepo'ilalo, tunggulo ma longatayi dalalo, wonu ma ijiniyalo, woluwo ma mayi lo'iyalo, wonu ma ijiniya lo mongowutata mongodula'a hihadiriya, polu-polutuwa de halipa lo lipu botiya wawu wutata utoliya, wonu ma hila molumula molo'iya. Hidi-hidi molo'iya mohile moporidiya, oli lamiyatiya to sa'ati botiya, ito mongodula'a utoliya to'u dipo ijiniya, amiyatiya donggo wajibuwa lo u molayiliya ode tili mohuwaliya. Alhamdulillah, to sa'ati botiya amiyatiya debo ma lolayiliya ode tili mohuwaliya. Ito mongodula'a utoliya toduwolo u mokawuli molo'iya. Oditoliyo amiyatotiya diya mali bubulo pontolo, debo pe'entapo amiyatotiya mohimbito, momatato to wolota lo mongodula'a wawu mongowutato. Sababu milehe mayi lamiyatotiya mongotiyamo delo u ngololota hiluwa hipidu'ota, ma lotutuwawuwa tota, eleponu olo dipo ma delo ti Eya to lipopa. Ngota ta tolitiluwota, to'u modihu tongota, amiyatotiya moharapu ngotaliyo tanpa hutayi, sababu watotiya ti utoliya, hawatiriya bolo uwito utiya ta mongoliya ma delo ta hipopataliya. Amiyatiya kaum bapak delo u ngololota, ma lohihulo'a hipidu'ota, ma lotutuwawuwa totota, bo ngota ta tiluwota, ito hila pe'i pahutayi ngota, ta mali luntu dulungo wolato to sa'ati botiya, poliya mayi lamiyatiya, wonu bo delo taluhe to halati, ma wula-wulalo sipati, wonu bo delo taluhe to buturu, ma wula-wulalo nuru. Ito debo mope'i patato, tatonu ta mali luntu dulungo wolato, wunuhelo to ba'ato. To tibu lomba-lombato, tato utiya dila mopa molanggato, boli dipo tawu-tawu mato wawu oyido to tibawa lo mato. U ma mali polenggotalo, to'u dipo mulo-mulo dipo molenggota, watotiya ti utoliya yilumayi'ayi odiya, to mopotunggulo pomelo amana, amana pilopotolodulunge mayi olamiyatotiya, pilopobantalaliyo mayi li wutatonto liyala'onto lo keluarga Podungge wawu keluarga Harun. De'uwitoyito amana boti duta'a to salamu. Salamu wawu kalamu, u mepotuwawu lo pahamu. Salamu, salamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diyalu ngopohiya lo pilopotolodulungaliyo mayi olamiyatotiya, wawu pilopodungaliyo, pilodungaliyo mayi, to owoluwo u mepowujudu lo silaturahmi. Bangga wawu bangga, to wakutu tuwawu, ti Pa Abdul Wahab Podungge lodilemo li Ibu Risna Harum, tiluhutaliyo juriyati, sipa-sipati u Adamu, isi-isimu u Rahman, ledungga de'u banga ilunteyaliyo mate Iswana. Odito olo ti Pa Jainuddin Gusti almarhum, lodiliya ma'o li Ibu Dewi Sartika Ismail Gusasi, tiluhutaliyo juriyati, sipa-sipati u Rahim, isi-isimu u Hawa, ledungga de'u banga ilunteyaliyo mate Wahyuni. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Owoliya mayi lamiyatiya ito haba-habari ode li paramata motilango. Monu motoliango to paladu lango-lango to sa'ati botiya, owoliya mayi lamiyatiya ti paramata intani bo'o-bo'olo imani, hitanggapa pulu tuwani, dipolu insani ta hemobimbangi. Lonto pitangayi lo hunggiya, ma mopotuwawu lo lo'iya, ma moduwa oporojiya, amiyatoyi lonto huwa, ohila mayi oponuwa, to paramata to tahuwa, potala mali delo ti apu puluwa, amiyatotiya ma ilodulungo, to paramata motutungo, mayi oponu otobungo, ma ilopatuju damango, dilutonga lo ponu ma pila-pilalango, mayi oponu otoliango olilo oliyamu to paramata motilango, insya Allah ma mongohi tilango. Pohiyasaliyo sababu sa'ati botiya, uwito-uwito ta ma mopotawa sa'ati botiya, openu bisa. Odito olo amiyatotiya insya Allah, debo duta-duta to adati lo hunggiya, debo woluwo u hikara-karajiya. Woluwo u hikara-karajiya, dabo bolo woluwo u diyaluwo, uwito dipo ilotipuwa to sentral ngohuntuwa, bo amiyatotiya monu baya mayi loliya dadi iloyapita to sentral. Odito boyito ilobantala mayi lamiyatotiya, tanu debo woluwo u hikara-karajiya. Ti utoliya ma toduwolo, ma'apu hulo-hulo'olo, adati ma tanggu-tanggulolo ma'uduwolo. Oyitaliyo tonggu, tonggu lo wunggumo tuwoto ma lotihelumo lopotuwawu lo dulungo, ma dupi-dupito toyungo. Utiya tonggu, tonggu lo wunggumo tuwoto boti dulungo, boli woli-woli toyungo, amiyatiya ma mololimo lo dila molimo. Oluwoliyo kati-kati lo martabati lo dingo wawu sarati, ma lepakati olanto jama'ati, amiyatotiya mopotolimo lo ihilasi. Tiya kati, kati lo adati, lo dilingo lo sarati, lowali pake-pakati olanto jama'ati, amiyatiya ma mohi. Otoluliyo maharu, maharu tilani, sabtu tapalu sadangi, tunuhiyo cipu sujada wawu Qur'ani, wawu woluwo u pali-palimingo, amiyatotiya ma mopotolimo lo hilawo sanangi. Toluliyo maharu, maharu ma lotilani to baki camaralangi, tunuhiyo o minyawangi, boli o cipu sujada Qur'ani, boli o hu'alimu. Tilunuheliyo gambele tuwoto u mebotomele, ele ponu dipo obele, tilunuheliyo tembe, modaha mayi motilengge, tilumuheliyo taba'a, modaha mayi motataba'o ngala, bo ngala'alo ta mali pohangatalo, utiya ma limu bongo, tilayi lumayi'ayi, to popolimo-limo moto, limu bongo longohi tuwoto, utiya ma nanati, tilayi boli lumayi'ayi, odelo mesipati, monika mayi modati. Ototiya ma patodu, wopiyo momontodu to lingiyo poto-potodu, utiya ma langge, langge lo olo-oto, tilipuliyo mayi to talungolo, ledungga bijiya mayi ma bobo. Leleta, tawu pilaluneta mayi odiya, dipolo sasakiya, amiyatotiya ma to pango, salamu ma podumango, To dipo popobotulolo, salamu ma popomulolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'ayi. Liyo. Panu mayi ayi. Mayi wolo mayi. Mamola ayi. Mayi, mayi wolo mayi. Kule mayi. Male tupalayi, de tali popobotulalo, wadiya botulolo, motalumolo, modiya puwali olo. Ito bulentiti humolo, malo toduwolo, boli malo popohulo'olo to kadera wajalolo. To woluwo li bulentiti botiya wonu ma pohuwali lo humbiya wawu tanu ma motalu tabi. Aduh, alhamdulillah, wonu odito tahili amiyatiya, amiyatotiya to sa'ati botiya ma momitaliyo, ma molodulowali, woluwoliyo ma'o hutuba ololi mabiati, otoluliyo ma'o hutuba nika, opatiyo, akaji lo ta pilo'akajiya lo ta midihito-midihiya, wawu olimoliyo amiyatotiya bolo beposana lo du'a oli imam. Modula'uto ya boti ma mohile karaja. Wawu karaja botiya ma hamale mayi monto bungale tunggulo mo'aputiyo wawu monto ta mohile salima. Mongolo pulu kimana pulu kimalawaniyo, tunggulo kimapulitiyo wawu dulu ta hiyalo sesaliyo. Sa'ati botiya amiyatiya ta imamolo duwo wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Setelah usiku ibadallah jazakallah, posisi duduk Bapak punya dengan calon pengantin berubah posisi duduk begini ya. Begini. Itu duduk ya, kiri ya. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. وقال: أيما شاب تزوج عج شيطانه قائلا: يا ويله أسم مني. وقال عليه الصلاة والسلام: ركعتان من المتزوج أفضل من 70 ركعة من العزب. وقال: تزوجوا ولا تطلقوا، فإن الله لا يحب الذواقين ولا الذواقات. وقال: تزوجوا النساء فإنهن يأتين بالمال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام. والصلاة والسلام. على رسول الله. على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. سبحان الله. سبحان الله. والحمد لله. والحمد لله. ولا إله إلا الله. ولا إله إلا الله. والله أكبر. والله أكبر. ولا حول. ولا حول. ولا قوة. ولا قوة. إلا بالله. إلا بالله. العلي العظيم. العلي العظيم. أستغفر الله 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 العظيم. الذي. الذي. لا إله. لا إله. إلا هو. إلا هو. حي القيوم. حي القيوم. Wa atubu ilaihi. Wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum ibadallah bi nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Insyaallah. Usikum ibadallah bi nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Insyaallah. Usikum ibadallah bi nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Insyaallah. Iswan, Iswan, Iswan bin Abdul Wahab Podungge. Aku wali nikah. Aku nikahkan engkau dengan kakak kandungku yang bernama Yunita Wahyuni binti Zainuddin Gusti, dengan mas kawin seperangkat alat sholat, satu buah kitab suci Al-Quran, cincin emas seberat 3 gram, dan uang sebesar 92.000 rupiah. Semuanya telah dibayar tunai, yang disaksikan oleh dua orang saksi utama, dan seluruh yang hadir turut menjadi saksi. Mulai hari ini, Sabtu, 16 Syawal tahun 1444 Hijriah, bertepatan dengan 6 Mei 2023, kakak kandungku yang bernama Yunita Wahyuni binti Zainuddin Gusti telah menjadi istrimu yang sah dan halal engkau pergauli. Engkau terima nikahnya? Aku terima nikahnya dengan mahar tersebut karena Allah dan Rasul-Nya. Sah. Barakallahu laka wa baraka. Percayalah, hanya diriku paling mengerti kegelisahan jiwamu, kasih, dan arti kata kecewamu. Kasih, yakinlah, hanya aku yang paling memahami besar arti kejujuran diri. Indah sanubarimu, kasih. percaya.